Exodus bung 25. Puanin siangthou latna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, thillat hon tawi theihna ding un Israel suante kiangah thu gen in, michih lungtang a ut tak a pete apan thilpiak na la ding hi. Amau apan thilpiak na lak ding hiai bang ahi: dangka eng leh dangka leh dal, puan malngat dum, khau sandup leh khau san-au leh khau hoih leh kelmul, belampa vun sansakna leh ngalvang vun leh singgising, vak dingin sathau, thaunuh ding gimlim, gimnamtui ading toh, onik suangte, siampu puan leh awmtuamna a siat ding suangte, a lak ua ka ten theihna dingin mun siangthou hon bawlsak uhen. Nang ka hon etsak bangbang in biakbuk lim bangin leh a vanzat tengteng lim bangin na bawl ding ahi. Thukhun bawm. Singgising in thukhun bawm na bawl ding ahi. A dunglam tong nih leh a kim ahi dia, a vailam tong khat leh a kim ahi dia, a sanlam tong khat leh a kim ahi ding hi. Dangka eng takin na luan dia, a sunglam leh a polam na luan dia, a kimvel ah dangka eng lallukhu bawlin a tungah na bawl ding ahi. Dangka eng in a sikkual li na sung dia, a ning lite ah na bulh ding hi. Sikkual nih a pang khat ah a om ding ua, sikkual dang a nihte a pang khat ah a om ding uh. Singgising chiang na bawl dia, dangka eng in na luan ding ahi. Thukhun bawm sik a sikkualte sungah chiangte na thunlut dia, huaite thukhun bawm zawn a hih theihna dingin. Chiangte thukhun bawm sikkual sungah a om ding uhi. Thukhun bawm sungah ka hon piak theihsakna na koih ding ahi. Dangka eng takin zahngaihna tutphah na bawl dia, a dunglam tong nih leh a kim ahi dia, a vailam tong khat leh a kim ahi ding hi. Zahngaihna tutphah a mong nihte ah dangka eng in cherubte na bawl dia, huaite sekthoh in na bawl ding ahi. A mong khat ah cherub khat na bawl dia, a mong langkhat ah cherub dang, a mong nihte ah zahngaihna tutphah ah cherubte na bawl ding ahi. Cherubten tungsang lam ah a khate uh a zakkhe ding ua, a khate ua zahngaihna tutphah tuamin a mai un a ki-entuah ding ua, zahngaihna tutphah lam ah cherubte mai a om ding ahi. Thukhun bawm tungah zahngaihna tutphah na koih dia, thukhun bawm sungah ka hon piak ding theihsakna na koih ding ahi. Huai ah ka hon kimuhpih dia, zahngaihna tutphah tung apan theihsakna thukhun bawm tung a om cherub nihte kikal apan Israel suante kianga thupiak ka hon piak ding thil tengteng thu ka hon houpih ding hi. Pathian kianga tanghou latna dohkan. Singgi in dohkan na bawl dia, a dunglam tong nih ahi dia, a vailam tong khat, a sanlam tong khat leh a kim ahi ding hi. Dangka eng takin na luan dia, a kimvel in dangka eng lallukhu na bawl ding ahi. A kimvel in khut chia in a gei na bawl dia, a kimvel in a gei ah dangka eng lallukhu na bawl ding ahi. A sikkual dingin dangka eng in li na bawl dia, sikkualte a ning lite a khe li tunga omte na koih ding. Dohkan puakna ding chiangte a omna dingin a gei chin ah sikkualte a om ding uh ahi. Singgi in chiangte na bawl dia, dangka eng in na luan dia, huaite dohkan a kipuak theihna ding ahi. A kuangte, a keute, a sinte, a noute, a sitna dingin na bawl ding hi. Huaite dangka eng takin na bawl ding ahi. Ka ma a dohkan tungah tanghou 12 na koih gige ding ahi. Khawnvak koihna. Dangka eng Dangka engtakin khawnvak koihna na bawl ding ahi, khawnvak koihna sek thohin na bawl ding ahi. A kungpi leh a hiangte, a pak mum leh a pakte a kibang mahin na bawl ding ahi. A pangte apan hiang guk a ka khe dia, khawnvak koihna pang khat apan hiang thum, khawnvak koihna pang dang apan hiang thum, pang dang apan hiang thum. Belkuang thumte, makha bang a bawlte, hiang khat a pak mum leh pak, hiang dang a belkuang thumte, makha bang a bawlte, pak mum leh pak. Huchibangin khawnvak koihna apan a hong suak hiang gukte, khawnvak koihna ah belkuang li, makha bang a bawl a om ding ahi. A pak mumte leh a pakte uh toh, huai mah a hiang nihte nuai ah pak mum khat a om dia, huai mah a hiang nihte nuai ah a pak mum khawnvak koihna apan hong suak khia hiang gukte dungzuiin. A pak mumte leh a hiangte a kibang ding ua, a vekin dangka engtak a sek thoh ahi ding hi. Huai ah khawnvak sagih na bawl dia, khawnvakte a de ding ua, a panga vakna a piak theihna ding un. A taitehte leh meivu kuangte dangka engtak ahi ding ua, belsuan tengteng toh dangka engtak talent 1 a bawl ding ahi. Tanga ka hon etsak lim dungzui a bawl dingin pilvangin, a chi hi.